Kardom donatu Klasi pinigeli tum kache than ponji ke la non he jong alam lo social media long viral pic hangyang lo Facebook along TikTok along punon la pen pregyam madim X along an sitame eli tum lang pon lo pong te viral pic la bang so puta ko piloma pong te inut marine trainer Jessica Radcliffe alang li lama puta than tha pu sipina tum kachon ingri sitame do ahok ma chubai ma pu Lasi ili tum lang namlo bang te hala daga teng lo tang te la bang so Jessica Radcliffe ko maluma bang te la ke inut marine trainer Orca trainer Orca aphan Orca po apido la ke silang namlo bang te dolphin na son lo setame dolphin pe la tum ke thep pi khangyang lang atum mang ke bihe kha setame la bang so Orca po api ke la ke thep pi khangyang a family ke dolphin a family lo chinglit koilo setame aso setame la tum bang ke thep pi lalo Nasi haladak pinangan adim long kawairel ke lapuson henlo alang tum so kori bom hot rada thengno lapu paklang bom latum Orca phan pakan bom hosi aphia bangke kopiloma pongte labang so Jessica phan bangke chode korubrub de ilitum thek ponong ye social media long samini lia video bang dak yang paklang ponun edet po YouTube community guidelines salam do posi nasi aphia bangke korubrub korpin pin lo amasi chilot labang so lam phan tha posi pu ahok ma chobai ma pu setame non aphi lang damlo blorang telitum news salong punon Hindustan Times along, The Economic Times along, sitamili tum tek ponong ji, jela bang solam lake cobai. Lasi la bang solam, pinangan cithang piglo posi haladak authority satumen sitamiri kuruk lo la penke, long ponlo. Athepi pon ma plotang te la son thought la pusona incident ke awe pusipu. Hadak alom awe a record awe pusipu. Lake kapacho by fabricated pusipu, AI video pusipu. Lasi la bang so AI ge non malom itum lang namlo pang te phere meme khangyang lo. Athe chi bang han same pa thi lot cheplang play bang han same pa cheplang det lapuson athe litum non he setame litum thek dunlong ji baby door archi alam setame je asama long arso lapuson pu la setame ahok kali AI pen se kasemar pusepu ase non malong ke litum thek lokaling ge tindun nang ne pugela henlo athe ahok kali det thek non malom artificial intelligence formula po anake thek lo je ili tumar je son thot setame litum aphan nang pacheplang thek kalili kalang langa kam sitame asai sitame nang paklem thek la pano jo artificial intelligence ka phere me yang deng lasi non malom ki litum social media long Facebook long nahok tame thek lokaling si litum tin kok nang ji pula pukali a video bang AI pen kasemar kalima kalang ma itum research nain non sitame la bang so video same pinan viral lo sitame non api bang litum lang nam lo pangke news along tino ni pinan lang lo research lo The Economic Times of India la pen kapre news long sitame litum thek ponlong ji NDTV long sitame hadak pon lo no evidence found la ke AI fabricated video puselitum thek ponlong lo sitame litum ka chidi dam nai bang ke la lo ahok pet la bang so pi phere me ma ahok pet ke la lo phere me khangyang athe pi pon ma plotang te la ke animals penak jontu api penak la pen ke la pusona incident ke litum lang nam lo pongte do pik khangyang Itum Wikipedia pulo plotang te pura aningkan la pen incident a history tum hanang pi clear ji je komane aphan ke komane Orca trainer aphan ke akeng korup tang ho komane aphan ke record pet tang ho komane aphan ke moi theng rup tang ho mani aphan ke lang alo pon der mat apran ar mudet tang ho poili tum a list ding pic nili chethanam eje sitameli tum e halada la sopi ahok lo tema la nona video bangke la ke AI fabricated lo la ke pacho bai lo AI pen ka semara video lo setame ahok pet ke la bang sopi phere me khangjang ang hota thepik la pen ke munira phan phang hodet setame piopo se piniar ni munira tumaning ke dokaret athe pipot ma plotang teli tum thek ponlong ji penangan ke plang adet along ke le haladak a park sitameli tum do itum Santiago Park wi Orlando Park wi haladak Marine Park do pik Marine Park population aphan ke hala so adim along do pik lang along sila sopi pangreng po la pen ke rara tum han pha po la pen lang dun po athila bang sopi thek pik hangyang re pik pusipu re pik ke kanda thek munira phan ke pakan det nang chita thek lapen alang tum asona a hormu cita me paklang thek pika chahar lek punon ayat punon lapen kilang alon do pik pusipu labang so alon do pik pena jok sige plang o adeta joki alang tum pangreng po lapen rara tum han paklang po labang so paklang penalang tum tangka penang anlong po lapen labang so ka paklang ho si incident bang ke klang rok titilo je ari beng pet na hoking kor pet na ho pu la sili tu Wikipedia long lang nam lo pong te alis ding pik hayang labang so pi incident pen setame tangka long ibo mama se pinyar ni setame la so pi bang ke phere me setame pangreng bom apo si ake sabang ke klang rok titilo athe pipon ma plotang te jontu pena ako jontu aphan sin ne po name and policy ke pangreng si beware ji
ละให้ปีจนตัวตุมเกลังดำลูกปองเตลละตุมเกหากอลงสิโดหากอลงแบ่งฟรีลี่ใครเกมาสิเกจอกวันเป็นอันนิงกระรองเป็นกิจุยกิลุนเกการเกจอนับปีตะเกียตุมสิตามิงนามาโจเซลังตุมตานนิงแหงลูกโปรดังเตสิการคุริโปออกพุ่งปอยาระปีชนเนปโปโจโปทิกละผู้สนดักทักแหงอ่ะแบ่งเอาไว้สิตามินนนเกละตุมพันเกลงเวลาชีโซลังบีลงสิเบ่งบอกโปรดักสิปังเร่งโปเอาโปเซนิงกสิกซักเกดูละบางโซนิงกสิกซักเป็นอาจอกสินนสิตามิพารุสุเซียเกสดูวิกิพีเดียลงหลังดำลูกปองเตkorplin kor ak apranan mu det lang alo pon det pula puson lalo sitami tum kachini dam nang bang ke lalo nona video sitami phere me khang yang aviar set tum set ho korplin plin kor wang wang de loi li tuma video lang lo bang ke theklong ji sitami la bang ke ahok kali pusipu ke dam tanga kesan bang ke li tum lang dam lo bang te ahok sami nona kesa bang ke la ke pachu bai pusipu ai fabricated video pula hello dona tum itum kachini dam nang bang ke lasi morni sike li tum sitami prang future ani ke bang jilang ani ke ili tuma mahang sitami nan ya ke no dim long film heno ma sona demang tan nang pa bon vok ta theklo athe ai la pa na ke advance non ke munira phanta pa berup teke a phulong ta munira phuthon chok jola puson side la se tum kachere me ka bang ke dos ke me se pini chek men sine le la bang solam than lan se than bon chot pok pardon